kaku naqain na pakisiami ta imta tu takisaiku tu taisis'an na makia'uni ku masiqaulus tu sia sipasadumi ta tu maquaq mita malakabasan imta kaipanun tu masingkuzakuza. Maka sia tu masiqaulus tu kai kadadauk tu kamisan, ya 7, 8, 9 buan kai nalus'an ata masiqaulus. Tisuni tu na asa tu matumasqing masinain tu isiniqumisan. Usasu daihiu mita bunun tu sia isulus'an. Muqna makis mais ihan na lus'an ta naus kai na asa sia mahubuk tu tangusun na ispataku mas taisis'an. Inain tu tungan sin inain ta tu siduk. Musasu na paluqaulus papainukun inain ta tu masial tu baqlu tu masulus bunun. Musasu na namaqtu maikahai sa tu sinlus'an tu mataqumis mas uvaza tu maqtang uvaza matatalbuk masisial sa masqabas. Mastang sia sipaqaulus tu mataisqang masial lengan sa duan. Sikaupa tu sia tu minsuba tu 長官, sin tu mita tais'an, mininsuma, masiaupa mita tupa tu Miqumisang 平安. Mapistaquan, mapiqansia pisia imita pan tu 嬰兒節, aipi kai. Tumantuk tupa tu baka 嬰兒節 kai, imitang bunun qabasan mailan tangus, 也就是我們的祖先，一直到現在, papun makasaipa tu mata sia mita bunun inisan isdada qabas, papun mita kai sia pun tu hai uninang maktuang 把我們這個 sia 嬰兒節能夠傳承到我們的後代。 Papun 今天 sia mata sia tu ma 軸心村 表演 sia 展演， 不是 表演， 展演 i sia ma pun tu 嬰兒節。 Papun 第一個，為什麼我們 bunun 一定要 嬰兒節？ 就是要把這個 嬰兒，大家來祝福，能夠有健康的身體，能夠快快長大。所以說，pun tu mapaqaulus, 這個 bali ma pun tu qaulusun kai, makaipikai pun tu ngan. Simak makasiam mas tolu, simak. 叫什麼？ 菖蒲啊，對，這個就是為什麼 嬰兒 paqaulusun iti. Aupa makaipikai 就是我們 布農族以前祖先長輩，utu aipikai 是辟邪作用，辟邪作用。所以說，嬰兒節一定要帶上這個 pun tu sia ngan. Maputa tu aipikai pun tu saipuki sia uvaza samaraing. Haini, 就是這個哈，這個就是 ngan aipi， 這個就是我們是嬰兒節一定要耆老，一定要做一個，就是 豬豬帶上嬰兒，也就是讓他不管到哪裡能夠保護保護。最重要就是說，大家一起家族家人祝福嬰兒，像今天的嬰兒祝福，就是說能夠有健康的身體，真的是能夠也讓爸爸媽媽給他們智慧，養這個孩子嬰兒到長大。 Papun, kopata, 簡便的跟大家做一個 pun tu 一個解釋的話，我們現在就要開始展演。以上, Miqumisang, uninang, 掌聲鼓勵 sia。哎呀，uninang, uninang. Taivang tu su'ua kanasian tu mastapangata i. 好，我們感謝我們左清部落，為我們展演。 Ulinang imita takisaiku tu taisisaan, tantu masiala isling uninang mamu. 接下來是我們的各村嬰兒陣服。 Nalaupaku kai na sia imita tu hubuk badad a, na haiza sinpaska tu sinduqumis a. 好，我們要邀請我們的各部落的事務組長，請到我們的台上來。 會長、總會長田清新，總會長，請到台上來。 還有我們部落事務組長李小青，為嬰兒祈福，祝福嬰兒，也為嬰兒的母親祈福。 Imita tu an bunun siniqaila tu tangkapu tu sia taupas taisaan, sia tu ma 小青 taisaan, maqtu munadadad ti, namua tuqumis. 好，待會呢，我們要進行我們的陣服活動。那待會就是請我們的家長跟我們的小朋友一次四組上來。那家長跟小朋友上來到四位上來之後呢，請他們要自己的自我介紹哦。 好，來，我們來期待一下。 Papata uvadad pasaupaun ti tuqumis, pakun na sanadailan. 好，我們今天辦理這個嬰兒祭Mashuhulus活動，是布農族每年所要舉行的祭儀，象徵著傳統文化、尊重生命與族群延續的重要意義。 Amu ka taisaan, mihumisaan. Hai tu hanian, itiya ta muskun sia tu lus'an i mita u vavadad masuhaulus tu hanianan. Pintoktok sia tu i mita u vavadatan. Laip tu hanian, sangsangsang sia tu i mita ta lavian, taku tu, maka sia tu masuhaulus sungkai, makuni sia tu ngan, maka pa tu ngan, 石菖蒲. Makuni sia ta masuhaulus. 石菖蒲, maka sia pa ta sia tu nganan kai, maka ipun kai, maka ta bunun, bunun tuda kai, maka sia pa min tu, maka ipun kai, tangian sia tu 辟邪, mauma sia tu halang, mapisbai sia tu hanitu, mapisbai sia tu iskaupakaupa madikla tu bahi, papun, padinga tu haulus. Masuhaulus tau humis ista u vavadatan. Maqtu u vavadatan, mastang madaing sia tu talia, masial talia. Musasu habasang sia tu maladaingaz. Maki tantungu mulan sia tu duma ulumakan. Tantungu san bunun, maka haulusan kai u vavadat asa tu pakalausun ta sia tu i mita sia tu u vavadatan. Opa, 它有辟邪作用。我們的祖先都非常重要，都非常知道。我們感謝 sia tu sia mita ta madihanin, pia tu. Masai mita sia tu maladaingaz, hansiap. 給我們 maladaingaz hansiap tu, makuah saipuk sia tu u vavadatan. Makuah madaida sia tu u vavadatan. Makuah sia tu matingan, mapisial, pishayap sia tu bunun tu, minsiu si mita u vavadat. 剛才鄉長講過，我們已經80多個，明年要100個以上。Maupa ta sia sintupa tu, minsiu sang i mita sia tu mailalangna, uninang, na kiningata laupakaw. Tamadihane, laupakaw kai na kitingasam sia tu lus'an inam u vavada tu masuhaulus tu hanianan. Maqtuang samu tamadihane, tau humisang sikaupaka u vavada, sinlai ampuk tu taisaan, na kitingasam laupakaw. Emin hai na kikngaun tu masuhaulus hai, ni kami sibungul sia un tu mailantangus. Aidanam di maibabu di, aidang dabus di. Mapakaun kami sancin sia un tu mailantangus tu madadaingaz, sin mas isan di dingalan dan tu taisaan. Tuza tu uninang mu, maqtu kami un tu padasan imu tu taiklas, imu tu sili, maqtu sancin un tu madang un tu antala imu tu hansiap, lus'an inam tu uvat, tuza tu uninang, adi un tu dabusan, sin maibabu di antalabang. Kabata na kitngain kami un tu masuhaulus. onisin na malasbunun balbal. Sintupa sia tau Kalinga tu maqtuang ufadadan, masial talia, masdang sia tu ludun tantu madakpas, mahundu talia, masdang sia tu lukis tantu matalbuk, masanavsav, mapalsav talia, maqtu bunqabasin minuni, kadimanun, masdang sia tu qaulus tu mabinsal, sa'usbungan qabasin bunun minuni, kadimanun, ikmayu sia tu hapati kudakuda, maka imiqai maupata sintupa. 在這邊告訴大家哈，等一下用母語、國語講哈。今天所祝福的瓷器，就是告訴他用這個項鍊來祝福他，掛上祝福他，希望他成長像樹一樣的茁壯，像高山一樣的高大，讓他以後好好的生活，讓他快快長大，將來成為像一顆這很閃亮的這個項鍊一樣，很明亮，以後受人尊重，以後為國家、為社會成為有用的人。大概的內容是這樣。好，謝謝大家。 那我們現在先第一個哈，好不好？ Untuk Labisindu ha ni kami masiab itu bunun ngan, 所以我們 pakasilaun kami untuk madaingan kananak balbal ha. 大家好，我們是那個賽德克族，來自玉山村杉林部落。然後我的兒子名叫Yotumas，謝謝大家。 O, Yotumas. Daingin kasu, masiala kasu talia, madangan untuk sia untuk ludun a talaian tu sa'usbuan bunun, maqtu isulutbu, madang sia untuk lukis tu masanavsav tu talia, taikilas sabungu, daingin kasu. 我們今天在這裡辦理嬰兒祭，Masiholus 文化活動。布農族人每年都舉行嬰兒祭，象徵著我們布農族文化傳承、尊重生命與族群延續的重大意義，是最代表性的生命禮俗。 大家好，我是羅溪鄉崙山村，小孩子的名字叫許諾。Masang tu sau. Masang tu sau. Madaingin kasun, masiala talia, mataikilasa bungu, masiala untuk lutbu talia, tu madaing. Mapatanak sintuhumis, daingin nas. 我們在這個祭典當中，會為部落的新生兒向眾人介紹嬰兒的姓名、家族，並給予佩戴菖蒲項鍊、穿戴隆重的傳統服飾，由德高望重、最尊貴的長者和家長共同將孩子高高舉起。 Daingin nas. 大家好，我是來自崙山部落的，我們是Tanapima，然後小孩子叫Laqus。 Laqus Tanapima, makuni sa sia tu qaulus ti, masuqaulus masu, maqtuang asu masial talia, masdang ludun tuntu madangpas, masdang sia tu lukis tu masial talia, musbayang sia tu halang, sia tu sikaupa madikla tu sia tu bahi, maqtuang ai bunqabasin mindaing, masial talia, sau qabasqabas, ikmaiayun sia tu, sa'usbungan sia tu imita bunun tuda, minuni sia ikmaiayun sia tu hapapti qabasin. Hai, mindaingan asu, mindaingan asu. 這個是公所給的那個禮金，uninang. Uninang. 請下臺，接著。好，繼續接著我們的四位氏族。好，慢慢走，小心哦。好，那我們可能要加快我們的腳步。好，上臺的小心，上臺小心。 Tiang, Taluku, maku'uni sa sia tu Haulus ti, masuhaulus masu, maktang su matang tu lukis tantu, mastalbuk talia, maktang tu ludun tantu, madakbas, mahundu, maktang pun masia talia, maku'uni si Haulus tan, maktang sia tu sikaupa kahalang, sikaupa sia tu madikla tu bahi, musbaya misan isia tantu lutbu, maktang pun masia talia, kabasin, min'uni, matang sia tu Haulus tantu mabinsal, sakusbungan bunun, ismayung kabas sia tu kapau ti, sia tu kuka ti, min'uni kadimanan tu bunun. Mindaingan ngasu, tiang, uninang. Pasang, Taluku, maku'uni sa sia tu Haulus, 我用項鏈來祝福你，掛在你的項鏈上，脖子上。Maktang ngasu, maktang sia tu pasangan, masial talia, min'uni sia tu kabasin, ikmayung sia tu hapau ti, matang sia tu Haulus tantu mabinsal. Maktu ikmayung kabasin, sakusbungan sia tu bunun, mindaingan su sia tu pasang, mindaingan su. Uninang. Uli, Amis, maku'uni sa tu Haulus ti, masuhaulus masu, maktang ngasu, masial talia, matang sia tu lukis tan, matang ludun tantu, madakbas, makundu talia, maktang ngasu matang sia tu Haulus tantu mabinsal, kabasin kai sakusbungan bunun, min'uni sia tu hapau ti ikbayung tu bunun, maktang su masial talia, musbayang sia tu halang, musbayang madikla tu bahi, masial talia, uninang, mindaingan ngasu, mindaingan, mindaingan, uninang. Lian, Isingkaunan. Maku'uni sia tu Haulus ti, masuhaulus masu. Maktang ngasu Lian mindaingan. Maktu sia matang sia tu lukis tan, matang ludun tantu, masial talia, mindaing, makundu. Maktang ka matang sia tu Haulus tantu mabinsal. Min'uni sakusbungan sia tu bunun. Kabasin masial talia, maktang sia tu halang, si madikla tu bahi, musbayang misan suan. Maktang pun kabasin, min'uni sakusbungan bunun, min'uni sia tu hapau ti, kuka, ikmayung tu bunun. Mindaingan ngasu, uninang, mi'umisa, mindaingan ngasu, mindaingan, mindaingan, uninang. 好，我們先一起合影。 好，請我們的爸爸媽媽往我們的前面看哦。準備好了嗎？好。好。 好，謝謝。往這邊。 好，謝謝。好，接著，好，請上台。小心走。 Lau, saikin-saikin tu humisu. kasu habasin sia untu liskidazan Bunun tu sia Bunun. Kapatau. Tainginas. 大家好，我是太平村的Sabi。 Ngaingay, tangkasiya istanda, Tiang. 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 Saincin saikin masaiv tu haulus di, pahtuan kasu masial talia, pahtu tuza untu nitu mindahpa saumadaing, pahtuan untu isdangun habasin Bunun, isu bungu hain mataiklas, masial satu Bunun, kapatanak sintu humisu, daingin kasu, daingin. Adihai laung dau, laung. Apa untu, aya. Masial daingin kahudas tu. Mahtuan kasu habasin madang isu labaku sintangis tantu. Masial tuza kahudas. Na tadaun amin Bunun hau, isa-isa amin tada isu sinkahudas. Na nin mindadahpa saumadaing hau. Daingin kasu, daingin. Anian ku kasu haulus di. Abus, tana pima. Daingin kasu, manawad hau. Pahtuan isuan nawad, masang isu tu tailaian tu, na saduan habasin Bunun. Pahtu amin na isu nawad, masang isu taiklas. Pahtuan masial saumadaing. Pahtuan uku nitu ndahdahpa, nitu untu pinbuhbuhun Bunun. Daingin kasu, Abus. Daingin. Manawad tuza, daingin, daingin. 好，我們一起合影，往中間靠攏，往前看哦。好，我們的總頭目要，總組長要一起中。 好，下一組，下一組，請上台。 Uninang, kipapakava ima. Dua tu uninang, maktu misiusang mita Bunun. Bunun tuza. Ali, takisalunan. Makuling tu haulus ti, mas haulus tu. Maktuang sumadang haulus tantu mabinsal. Manau talia, masial talia. Maktuang sia tu taliayan, madang sia tu lukis ta, madang sia ludun tantu madakbas, mahundo. Maktuang sia tu iskaupa sia tu halang, iskaupa ka sia tu bahi, madila tu bahi, musbai misan suan tu lutbutan. Maktuang asu habasin, minuni, madang sia tu haulus tu mataisqang, minuni kanaskalun Bunun, atu masaingun Bunun, ikmayu sia tu hapati habasin kudakuda, mindaingang asu, mindaingang asu. Langui, Paiwan, makuuni sa sia tu haulus tan, masu haulus. Matuang sumatan sian qaulus-an tu mabinsal, kanaskalu masbunun, matuang sumasial talia, matang lukis, matang ludun ta tu madakbas, masial matalbuk talia, musbayang sia tu, isu tu sia tu madika tu bahi, umanaw sia tu halang, musbayang amin san su'uan tan, matuang sumasial talia, qabas i minuni ikmayu sia tu hapap ti, sakusbungan bunun, kudakuda tu masial tu makangkunuk tu bunun. Kuninang mindaingan asu. Qusung, Nakhaisulan, makuni sia tu qaulus-an, masuqaulus masu, matuang asu masial talia, qaulus-an tan, matang sia tu qaulus-an tu masingqal, mabinsal, matuang sia tu isua sikaupa sia tu talia, masial talia, matang ludun tan, matang lukis-an tu matalbuk, maidada sia talia, matuang sia tu isu sikaupa sia tu halang, isikaupa-kaupa madingan bahi, musbayang misan su'uan, matuang su qabas i matang sia tu qaulus-an tu mabinsal, sakusbungan bunun, kadadadun bunun, minuni qabas i ikmayu sia tu hapap ti, minuni mina bunun tu sia tu mamangan, minuni mina tu bunun tu labian, kuninang mindaingan asu. Saitek tuda. O, Saitek tuda tu. Saitek sia tu Tumi. Matuang makuni sia qaulus ti, masaisu, meini ha. Makuni sia qaulus ti, masaisu, matuang asu, matang sia tu qaulus-an, masial talia, masial sia tu mataisqang, minuni qabas in sia kasialun bunun, sakusbungan masbunun, matuang su minangak, mindaing, minuni sia tu istatamasan qabas in tu bunun, kuninang mindaingan asu. Ai. 好，我們一起合影。好，往中間靠攏。好。 Uskun pasasing. 好，看前面哦。好，謝謝。好，下一組。 Naomi, entu pasuqaulusan ku kasu, maqtuan kasu manang haulustan tu masial talia, sasaipupunan haulustan, naning kasu mindahpa, na masial kasu tu habas-habas, ho. Pasialang sulutbu, maqtuan untu mahatba tu da saumadaing, kapatanang sintu humisu, daingin kasu. Haisul, istasipal. Saincin-saincin tu humisu. Masial talia, mahatba tu da, madang untu lukis ta tu masial a tailayan, masalasa, maqtuan untu isu mata, madang danum tu maningas, maisadu bunun, malkauni untu madmadhai maningas amin na isang miliskin. Kapatanang sintu humisu, maqtuan kasu malisial saumadaing. Daingin. mapima. Pasuhalusan ku kasu, 那個鄉長要準備紅包。 Na, pasuhalusan ku kasu di, untu sintuhumis tu, tu mahdung kasu madan halusan tu, na masial tu tatalia, masan halusan tu, na untu sansinghal isia Bunun tu mata, mapatanak sintuhumis tu, mahdung kasu masial talia sau madaing. Daingin kasu. Niang, padingan ku kasu haulus din, sintuhumis tu, mahdung kasu talia, lahepuan haulus tan, mahdung mapusbai untu isu tu halang, isu tu dikla, mahdung kasu malisial sau habas, masial talia, mataikla sau bungu, mapatanak sintuhumis tu, daingin. 好，我們一起來合影，來往前站一下哈，站在那個線上。來，爸爸媽媽，我們要合影哦。好，來往前看。 好，謝謝，下一組，謝謝你們。好，下一組，小心哦。好，這麼有精神，卓溪的哈，都是卓溪鄉的了。來，幫我站在線中間哦，好，往前站。 好，這裡的都是很熟悉的哈，熟面孔的。 Masuhaulus tu di, mahdung kasu untu dasundasun haulus tan, malisial lalutbul sau madaing, mahsusu punuh din, masial tu da bingkiu, masial untu talia sau madaing, mahdung minuni isia Bunun tu, diskitaran tu sia lukis Bunun, ha, mapatanak sintuhumis tu, mahdung kasu masial talia. Niu, tama pima. Asu tu istupa bina, mahacina. Kasu di, mahdung kasu madan labu ku sudi tu masial tu talia. Ada tupa-tupa tu husingan Bunun hai masial masabak ya. Oh. Mahdung kasu untu sau madaing. Uka tu da halang, uka tu da untu mapinbuhbuh su. Mahdung masial amin talia, masial punuh, masial untu tailayan. Kapatanak sintuhumis tu, humisan. Savi, tana pima. Mahdung kasu untu sasaipukan tu haulus di untu masial talia. Ayo, dau tangis ya. 這個很會唱歌。 Apa nia cusi masaim hongpau hai tangis, Savi ho. Oh. Nanu Savi tu na maslingis kahudas, mahdung kasu mas madaingin hai maupang cia kahudas masling dengan tu pata'ada Bunun. Oh, mapatanak sintuhumis tu, daingin kasun. Madan dau 很委屈 tu. Tazan, Tamapima. Ayo, kan'anak na siza tu. Mahdung kasu untu maazan tu ta holus tan tu masial talia, minsala untu dinihaiban su, mahdung su untu lutbu. Maazan lukis ta tu masannafsa, maazan isu bunun hai maazan tu ta ludun tu mal 100 bunun, kapatanak sintuhumi su, taingin kasu. Oi. 好，我們一起來合影哦。好，那個議員要不要上來一起？啊，可以啊，好，也可以啦。Matu'ing. 好，看前面哦。好，謝謝。好，來下一組。好。 好。 好，已經是，還有一組，還有一組哦，還有一個，還少一組。好。哎呀呀呀，小心。 Vava, ista'sipal, makuni sia tu haulus ti, haulus masu, maqtuang sumatan sia tu haulus tantu mapinsal, maqtu qabasin samasqaingun mas bunun, minuni sia tu kalimanun bunun, 100 bunun, madaida tu sia tu ufata'az, maqtuang su satalian, masial talia, matang lukis tan, matang ludun tantu, mahundu, madaqmas, maqtuang sikaupa tu halang, sikaupa madiklat sia singkuzaku sia tu bahi, musbayang amin suan, maqtuang su masial talia, ikmayung qabasin minuni, 100 tu bunun. Ai, mindaingang asu, uninang. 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 Haisul, ista'sipal. Makuni sia tu haulus tan, masu haulus masu. Maqtuang sumatan sia tu haulus tan qabasin tu, mapinsal, 100 sia tu bunun, kadaida tu mas bunun. Maqtuang sua sintalaian, maqtu lausdang, matang sia lukis tan, matang ludun tantu, madaqmas, mahunduk, maqtuang sia tu sikaupa ka halang, sikaupa sia tu bahi, madiklat tu bahi, musbayan amin suan, masial talia, maqtuang su qabasin, minuni, 100 bunun, minuni sia ikmai sia tu hapati sia tu bunun, maqtuang masial talia, mindaingang, mindaingang asu, mindaingang asu. Abus, 他睡著了啊。Abus, tingka Amis, makuni sia tu haulus ti, masu haulus masu, maqtuang asu, matang tu haulus sung qabasin tu, manau, mapinsal, maqtuang asu qabasin, masial talia, minuni sia tu 100, kadaida tu mas bunun, minuni sia tu ikmain sia tu hapati, maqtuang sikaupa sia tu halang, sikaupa ka sia tu madiklat tu bahi, musbayang amin suan tan, masial talia, maqtuang su qabasin, mindaing, minuni ka 100 bunun, kadaida tu bunun, 成為有用的人，謝謝。 Laumi, Tamapima, Tanapima, makuni sia tu haulus tan, masu haulus masu, maqtuang asu matang haulus tan tu mapinsal, sau qabas-qabas, 100 sia tu bunun, maqtuang su sintalaian, masial talia, masang sia lukis tan, masang tu ludun tantu, mahundu, madaqmas, 100 mas bunun, Matu'ang sikaupa ka halang, sikaupa ka sia tu inihdian, madikla tu bahi, musbayan san isu tu lutbutan. Matu'ang su kabasin, mindaing, masial talia, kanas kalun bunun. Min'uni sia tu, ikmayun sia tu hapaki, ikmayun sia tu koka sia tu ikudakuda. Uninang, mindaing asu, mindaing asu. 好，我們一起來合影，來往前哦，往前站。來，爸爸媽媽幫我往前站哈。 好，好，往前看哦。 好，來下一組。好，小姐上來。 好。哇。好。 Laung, makuliang tu, haisu, makuliang tu kaulustan, makaulus masu, matu'ang su madang sia tu luduntan, madang sia tu lukisan tu masial talia, matu'ang sia sikaupa ka halang, sikaupa ka sia tu ini, madikla tu bahi, musbayan san suantan, matu'ang asu, masial talia, sau kabas-kabas, min'uni mintamindu, min'uni manaingat kabasin, ikmayu sia tu hapavti, ikmayu sia tu kuka, matu'ang api min'uni, sakusbungan bunun tu sia tu bunun tu da. Uninang, matu'ang su masial talia, uninang, mindaing asu. 我們李頭目的孫女啊，孫子啊，Valis Istasipal, 很漂亮美女哈。Makuni sa tu kaulus ti, masu kaulus masu, matu'ang asu, madang kaulustan tu, mabinsal, sau kabas-kabas mabinsal, matu'ang isu sia talia, masial talia, matu'ang asu, iskaupa-kaupa sia tu halang, iskaupa-kaupa madikla sia tu bahi, musbayan ami sia tu, isan sia tu lut busuantan, masial talia madang lukistan tu, madang luduntan tu, madakvas, matu kabasin, min'uni ikmayu sia tu bunun, min'uni ikmayu sia tu hapavti, kuka, min'uni sakusbungan tu bunun, mindaing asu, Valis, mindaing asu, Valis, uninang. Lamungan. Maya Palalavi, makuni sia tu kaulustan, taukumis masu, matu'ang asu madang tu kaulustan tu, mabinsal, sau kabas-kabas, sakusbungan mas bunun, matu'ang sa isualu tu masial talia, matu'ang sikaupa ka madikla tu sia tu bahi, halang, musbayan ami san sia isu tu lutbutan. Matu'ang su masial talia, madang lukistan, madang luduntan tu, madakvas, mahunduk, minghunduk. Matu'ang kabasin epu talia, min'uni, sakusbungan mas bunun, min'uni sia tu hapavti, ikmayu sia tu kuka, ikmayu sia tu hapavti, min'uni samaskaingan bunun tu sia tu wavadar. Uninang, mindaing asu, Maya, mindaing asu, Maya. Hundi Bubukun, makuni sia tu kaulustan, masu kaulus masu, matu'ang sia tu kaulustan, madas, masial tu singkudakuda, madang sia tu, matu'ang su isu talian, madang tu kaulustan tu mabinsal, kabasin, masial talia, Maqtuang sia tu sikaupa ka halang, sikaupa ka masdika tu bahi, musbaya misian isu sia tu su'uan taan. Maqtuang asu madang sia tu lukis taan, madang sia tu ludun taan tu manakvas, matalbuk, mabinsal sia tu masial talia. Maqtuang sia isu a si Qumis a saqabas-qabas, masial, mabausdang, maqtu qabasin ikma'ayun sia tu hapal ti, ikma'ayun sia tu kuka, maqtu minuni sakusbungan bunun tu sia tu ufada'az. Uninang, ay, minangang asu, mindaingatang, mindaingang asu. Uninang. 好，我們一起來合影。來，爸爸媽媽幫我往前面站一下哈。好。好。好，謝謝你們，謝謝。好，到我們最後一組，來，請上台。 Tanibu, Pingkinuan, paingan ku kasu holus di. Kasu paingan. Antuk sia cinaan ku so. Taingin kasu, maqtuang isu tal'ayan, nitu untuk mikukua ho, maqtuang kasu alhaipuan holus di, maqtu masial so madaing. Taingin kasu. Ulaf. Holusan ku kasu di, maqtuang kasu madang holus di, alhaipuan holus taan, pasial tu a talia, madang isu tal'ayan taan tu, na manawar tu da, so madaing, maqtuang kasu mataiklas, maqtuang kasu tu, so habas-habas tu da malisial, kapatanang sin tu humisu, taingin kasu na. Aping, Isbalakan. Paingan ku kasu holus di, na alhaipuan. Maqtuang isu lutbu, masial talia, maqtuang kasu untuk binawat tu da, maqtu so habas-habas tu da malisial, nitu untan halang, nitu untan dikla. Oh, maqtu untuk madang holus taan tu mabinsal isu a untuk tal'ayan. Kapatanang sin tu humisu, taingin kasu. 好，我們來做合影，來，幫我往前站吼，爸爸媽媽往前一點，往前，對，好。 Amu kataisan, pangkaupa ta mita sia tu masholus, tu sia ufada'az tu sia sinlus'an. Maqtuang mita sia singkudakuda tauhubisan amin sikaupa sia singkudakuda tauhubisan tama dihanin. Saluan sia tu imita manadingaz tu maqtuang sia tu ufada'azan masial talia. Maqtuang uninang, mihumisang. Uninang. 好，謝謝。那我們的賑福活動就到現在結束。那，爸爸媽媽，你們剛剛有在我們的拍照區拍照的吼，4點半的時候，我們可以領取照片。那領取照片的，就是在你們登記的那個報到處那邊可以登記領取，4點半可以領取照片哦。好，今年呢，我們卓溪鄉由我們部落事務組長田清新總事務組長，以及我們的部落事務組長李小金，為我們做嬰兒的祈福，也祝福我們的嬰兒，為我們的嬰兒的母親祈福，加添給予母親力量，好好用愛溫情呵護教養下一代。鄉公所也為我們受祈福的嬰兒準備了菖蒲項鍊、背帶、禮券及平安米來祝福我們的嬰兒。 Ulinang imita tu Bunun tu sia Tangkapu, lus'an sia taupas sia tu masabi ta, maqtu, maidahan sia tu sia sinsadubi ta saan tu sintauqumis mita tu malikikina ufadaz maqtu kiu'iku tu pansunu tu naupa ta mita tu sulusa tu mastan tu masialengan usasu imita kukusiu kai masain amin sia tu matavuk in sin sia tu duma tu sui amin a sindangan mita ufadaz maqtu mita matina amin mapisial anian aida sepuk imita tu ufadaz uninang mamu. 好，謝謝。那我們利用這個活動期間，我們來頒發一個特別的獎。頒獎，為落實執行本鄉各村環境整潔，藉以提升環境意識及養成的衛生習慣，凝聚共識，並藉由清潔競賽，做好居家環境清潔維護，打掃周遭環境整潔的工作，提升部落的環境品質。所以我們辦理了這個部落環境衛生整潔的競賽。 好，沒關係。那這個頒獎的活動呢，好，我們可以先緩緩先等等，因為我們還沒有部落事務組長，有些部落事務長還沒有到齊哈。那因為我們還有一個活動叫做活動體驗倒麻糬，好，那我們倒麻糬的活動啊，請我們的隔壁啊幫我們說明一下。 Na makasuni sin na kai na haiza mita sia tu paun tu mabadu sia tilas a mabadu minuni buqul a tu paun haip tu didai tu muci a kai pakbun na mais asa na minhamu tu na tanam tu makuakai sia mabadu mabuqul a kai maqtu uni sia malhamu han tanangaus tu na haiza tu maqtu masan Bunun masaupat tanangaus. 好，我們剛剛都有發到一人一包的麻糬哈，那都是我們卓溪鄉啊，我們的鄉民自己製作的。那待會在我們的會場前方會有搗米的體驗啊，會有搗米的體驗。如果有興趣的村民還有來賓，待會都可以一起來體驗。